Tubashikirize muri make uko bino bitaro byacu byifashe. Ni ibitaro by'akarere biraba abenegihugu bo muri komine Muramvya na Bukeyi bashika 193,500. Ico ibitaro by'akarere biba bifise, turafise igisata aho bakirira indembe bashikira, accueil urgence, gisata ca maternité, gisata ca médecine interne aho babagira chirurgie, na bloc opératoire ikora neza, baba abaza kubyara biciye mu kubagwa canke ibindi byose byo kubaga ibibyimba n'imisipa n'ibindi. Turafise igisata c'abana na bamwe baba bavutse batageze, néonatologie. Mbere turafasha n'abajya bafise ingorane zo gufungura nabi. Tukaba dufise igisata co gupima indwara zo mu maraso, laboratoire n'iradiyo. Tukaba dufise igisata co kugorora imitsi n'amakonyero, kinésithérapie, réadaptation médicale. Tukaba mbere duheruka no gutangura n'ikindi gisata uburyo bugezweho cyo kuvura indwara zo mu menyo no mu kanwa, bita service ya dentisterie, stomatologie, dentisterie. Akabijya nuko ari ibitaro bikora mu buryo bwa none. Twebwe twarenganye ibintu byo kwandika mu mpapuro. Twereke ibyo nyene dushaka. Ubu byose tubikorera ku mashini. Ni nico gisata nyene ca informatisation cadufashije kugera ku ntambwe tugeze. Umuntu ashitse ngaha turamwandika mu mashini amazina, umwidondoro wiwe wose, hama tugaca tumufatira ibipimo. Kubona umuntu ngaha amubona. Uca mubona ko yaciye gusa. Kuriha cabaja ndagiye rero. Umurwayi aba yarishe ngaka, ucubona uno musi ni 18, ucubona ko yarishe 2000. Dem arareta arashaje. Uca tumusohorera rero aka. Nk'ubu urashobora kukimpi, urashobora kuhasubiramo. Ati Aka ni ku murwayi atwara ku mudokiteri. Kuvuga nta mahera n'uvura baziki we warishe. Ubwo buryo rero bwaradufashije kwegeranya uburyo ku rugero rwo hejuru rw'ibitaro, ku buryo ata buryo bugica ku ruhande. Tugiye kuraba uko ibitaro vyifashe, hambavu yaho abavyitura ubwa mbere vyifashe neza, kubera abavyitura baguma biyongera. Twebwe mu kutwakira bakira neza. Umuntu araza kwivuza, hari n'igihe aba aje kwivuza n'irya mbere atazi n'iyo ahera n'iyo ahereza. Rero uwo wituye ubwa mbere aca akwereka ati aka ndaguhaye, tukajyana harya bagutunganirize, hama ukabwira uko bakubwiye, bati ugataha urose umuti. Uko niko ndabizi. Babakira neza rero. Eh. Je mva mu ntara ya Rango, Kayanza. Ku by'ukuri narashitse ngaha merewe neza, merewe nabi cyane. Ndashika ku by'ukuri umuntu yasa n'uwapfuye, ariko ku by'ukuri narashitse ndabona ko banyakiriye neza. Nagiye gushika uwanje bamaze kumwakira, bamuvuye, nsanga ibintu biriko biratungana. Nshitse baramfasha, sinagira icyo mfungura, sinashika icyo nihereza na kimwe. Amarira aranyica, barampoza, baranyereka iyo nca niyo ntaca. Nta na mitiwere nari bwaronke kuko nava kure, mugabo barabintunganiriza. Ariko kugera aya masaha ndabona umurwayi n'ubu biriko biragenda neza, kubera yuko batwakira neza. Nta muntu ngaha muri Muramvya izindwi 2 ndahamaze mbona yidoga mu miti. Mbonye ntibimeze uku, ndagenda nkavuga nti uwo murwayi bimeze uku, nkabona barabinkorera byose, barahindura, nkabona n'abo turi kumwe bagenda bahindura. N'uwanje ndabona nk'ubu ndavuga nti bimeze uku, nkaza mbona barahindura ati bimeze uku, nkabona bagira uku, nkaca mvuga nti ni leta mvyeyi, leta nkozi. Twagiye kubibona twinjiye muri ubwo buryo, aho twaciye tubona mu mpera z'umwaka hakaro k'umwaka w'2016 amahera twari dufise mu mabanki, twari dufise miliyoni 9, mugabo inyuma y'umwaka twari dufise miliyoni inyuma y'umwaka 129. Ubu tugeze ku miliyoni zaba 300 dushobora kuba dufise. makonte y'ibitaro. Ni nivyo bidufasha kugira ngo tugerageze ubwa mbere turondere ibyankenerwa, ibikoresho byankenerwa, umuti ntubure, ibyo abakozi bokoresha mu kuvura bene igihugu ntibibure, hanyuma tugaheza tukaraba twotunganya ibitaro neza kugira abatwitura nabo nyene boroherwe. N'ubu turafise umugambi duhera twaradukere, turiko turaba ingene ubu dukurikije amategeko uko agenda mu by'amasoko, turaba ukuntu inyubakwa turiko turubaka hajya inyuma turonderamwo ibitanda 30 mu ntumbero yo gufasha bene gihugu batwitura baryame banonokewe, ndetse tubavure ku buryo bwiza busumbirije. Bose baza rero kubera serivisi nziza na cyane cyane akeye. Ikintu gikomeye cyane iyo umurwayi aba afise umutwaro, mwavyumvise barya bapfasoni ingene babivuze. Iyo abonye rero umutura umutwaro kubera leta imuhemba, yashoboye kwiga akaronka ubumenyi mw'iteka, umuganga uwo ari we wese gukora kwa muganga. Ni navyo rero biri muri rurya rwandiko yuko muri leta nkozi kandi mvyeyi, twebwe tujejwe kuvura dufise uruhara runini cyane, kuko abenegihugu badafite amagara meza n'iterambere, nyakubahwa atari yabivuze, ntirishoboka. Rero dutegerezwa gukora twivuye inyuma ijoro n'umutaga, hanyuma tugakora nk'abikorera, nk'abavyeyi. Tubateye intege, mubandanye muraba ko bakagihaze mugahinyanyure muri hamwe. Ibintu by'amasendika, ubuye sendika ni twese, abenegihugu twese, ni ukuvuga jewe, wewe, gushika kuri uriya mwenegihugu muto, tugize leta. Ni ukuvuga ubutunzi bw'ibitaro ni ubwa twese. Hanyuma rero yambwiye anyongorera yuko bariko baragura, bazohava bakenera ibitanda n'ibindi bikoresho, natwe tuzobatera intege nk'uko tubigira mu zindi ntara. Icyo dufise tudodoye hirya no hino tuzobafasha, ko namwe muzaba mwerekanye ko mufise umutima wo kwagura ibitaro kugira ngo abenegihugu bo mu ntara ya Muramvya bavurwe neza. Imana ibahezagire.